الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى فجمع فأوعى إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون إن عذاب ربهم غير مأمون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم بشهاداتهم قائمون والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك في جنات مكرمون فما للذين كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال عزين
أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم كلا إنا خلقناهم مما يعلمون فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وحصف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق
فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain amma ba'du. Alhamdulillah bisa nyampe ya, tadi bangun tuh mahadan ya. Perjalanan ternyata lampunya pas hijau terus. Yang kami hormati Bapak-bapak pimpinan Ustadz Samsul dan anak-anak semua, syukur kita bisa menyelenggarakan kegiatan di pagi hari ini. Ini kegiatan yang hebat sekali loh ya. Jam 5 pagi sudah ada kuliah ya. Sudah ada berkumpul seperti ini. Ini kelihatannya sederhana, ya, tapi kalau kita pernah ke Eropa, ke Amerika, ini hal yang sangat hebat sekali. Tak terbayangkan bagi mereka ada sebuah umat yang jam 4:30 pagi sudah bisa berkumpul ya. Menang berapa jam, mereka baru bangun 7:30 nanti. 7:30 memang tidurnya agak malam ya. Kita ini menang 3 jam sehari, setahun 1000 jam.
ya kan? Setahun 1000 jam. Itu kalau sebuah industri atau itu mau belajar, apa itu mau apa saja, itu sebuah umat yang unggul. Tetapi problemnya atau kuliah pagi ini tidak mengupas keunggulan, karena dunia Islam kita sendiri ada masalah-masalah. Kalau ceramah mengupas keunggulan itu bangsa yang mandek ya. Semaju apapun harus mengungkap kekurangan. Jadi kalau mau terus maju, walaupun sudah maju, dicari kelemahannya supaya masih bisa maju. Ciri-ciri bangsa yang akan turun atau institusi yang akan turun itu kalau sudah membicarakan keunggulan. Jadi walaupun sudah di atas harus bicara mengenai kekurangan supaya bisa maju terus, supaya bisa maju terus. Bangsa-bangsa yang sudah maju juga bicara kekurangan, misalnya handphone kurang ini, tahun depan buat ini, pelajari lagi kurang ini, sehingga tiap tahun keluar model baru. Kalau suatu tahun tidak keluar model baru, industri itu akan rontok. Ini iPhone mengeluarkan, iPhone itu keluar 2009, sekarang sudah ada iPhone 6, kemudian 6S, keluar iPhone 7. Berarti tiap tahun itu ada keluar yang baru. Bagian risetnya itu bertanya terus, kurangnya apa? Tahun depan perbaiki, perbaiki. iPhone 7 ini perbaikannya kurang banyak. iPhone 6S itu sudah canggih sekali. Mau cari perbaikannya sangat susah. Ya. Maka mereka gelisah karena iPhone 7 tambahannya, pertumbuhannya kurang banyak. Mereka takut akan tersaing. Industri canggih yang kemudian rontok yaitu Nokia. Tidak ada kesalahan apa-apa. Kesalahannya adalah berleha-leha, tidak segera melakukan perbaikan atau pertumbuhan. Nokia itu waktu itu sudah canggih sekali, tapi karena tidak melakukan perbaikan atau inovasi, maka rontoklah Nokia ya. Dijual. Sekarang dunia Islam memang kebaikannya ada, kuliah subuh ini hebat sekali. Tapi apa kekurangannya? Mari kita lihat bersama-sama masalah-masalah di dunia Islam. Permasalahan yang paling berat yaitu pertama konflik. Ya, konflik ini sungguh permasalahan yang tidak sederhana. Kalau kita melihat Al-Quran, Al-Hadis, dan sejarah, konflik ini masalah yang sangat besar. Itulah yang disampaikan oleh Nabi dalam khotbah penutup, khotbah perpisahan ya, masalah konflik. Yang kedua, itu dalam bidang politik kita mengalami konflik. Yang kedua, dalam bidang ekonomi dunia Islam mengalami pengangguran yang besar. Pengangguran itu juga bukan masalah yang sederhana. Saya itu membayangkan pengangguran dengan perbudakan itu gawat mana? Gawat mana Pak Gus Waji? Gawat pengangguran. Perbudakan itu kalau majikannya baik masih oke ya. Padahal perbudakan itu sudah dikecam. Dikecam ya, dalam Quran perbudakan itu untuk mendenda. Kalau berhubungan badan di Ramadan, dendanya itu menghilangkan perbudakan ya. Kalau nadar atau apa itu dendanya menghilangkan perbudakan. Pengangguran itu di atas perbudakan. Dalam bidang ekonomi ini masalah yang sangat besar di dunia Islam. Ekonomi yang timpang dan tergantung kepada negara lain. Bukan hanya ekonomi, juga politik. Dan itu dalam bidang politik, dalam bidang ekonomi, dalam bidang budaya dan ilmu pengetahuan, iptek itu termasuk budaya,
mendirikan universitas ini termasuk dalam bidang budaya, kita tertinggal, ya, tertinggal. Etos belajar kita saya kira juga merosot. Dulu umat Islam itu merajai budaya dan ilmu pengetahuan, tetapi kemudian merosot. Oke, itu tiga hal yang paling utama dalam bidang politik. Kita mengalami konflik, dalam bidang ekonomi kita mengalami pengangguran yang besar, yang itu setingkat atau lebih parah dalam dari era perbudakan, dan dalam bidang budaya kita tertinggal dan mengikut kepada budaya yang lain. Sekarang konflik, akar masalahnya itu sebetulnya apa di dunia Islam ini? Konflik itu masalah yang besar sekali. Dalam Quran itu disampaikan, ya, berpegang teguhlah kepada tali Allah dan jangan berpecah belah. Yang kemudian muncul ayat Muhammadiyah, ya, yang wataku minggum setelah itu. Bahkan di dalam surat yang lain, awal dari konflik aja, misalnya berbangga-bangga kepada kelompok sebagai akar dari konflik, ya, itu sudah diidentifikasi sebagai kemusyrikan. Ya, kita bermuhammadiyah boleh, tetapi tidak boleh menjadikan itu kebanggaan yang kemudian kebanggaan mengarah kepada konflik, kemudian itu dakwahnya itu tidak kepada Islam tapi kepada Muhammadiyah. Nah, itu sudah musyrik di dalam surat Ibrahim, ya Ustadz, ya. Nanti Ustadz Samsul yang akan menjelaskan mengapa, ya, karena Islam itu luas, ya, luas, tidak dibatasi negara, tidak lebih-lebih golongannya, negara aja tidak bisa membatasi. Jadi sebagai seorang muslim kita tidak bisa, wah Indonesia aman, Irak bermasalah kok tidak susah, itu imannya dipertanyakan itu, ya. Islam itu tidak dibatasi negara. Ada hadis atau apa, ya, atau kata-kata sahabat, kok bangun tidur tidak memikirkan umat Islam, lebih-lebih yang berpendidikan, ya, itu imannya dipertanyakan. Di sana ada konflik, orang susah, dipertanyakan imannya itu, ya, dipertanyakan. Sampean susah mboten ada konflik di Timur Tengah itu, yang susah ngacung, kok orang ono, dipertanyakan imannya, ya. Akarnya itu sebetulnya apa? Ya, akarnya adalah mungkin itu tidak bisa menyelesaikan masalah pergantian kekuasaan. Tidak ada sistem yang baik. Mungkin karena sistem kerajaan, sistem sido demokrasi, kelihatannya presiden tapi tidak bisa diganti. Misalnya di Syria, di Libya, di Irak, semuanya diktator-diktator, ya. Waktu itu Gaddafi mengatakan, saya ini bukan raja, bukan presiden sebagaimana yang dipahami, tapi saya ini kepala suku, ya. Jadi pergantian kepemimpinannya itu tidak mulus. Tapi kalau kita melihat sejarah, memang masalah pergantian semua. Jadi kalau melihat sejarah Islam, ya, menangis kita, ya. Nabi Sedo meninggal belum lama itu konflik tak terkendali. Sampai para khalifah itu terbunuh. Meninggal terbunuh. Tiga dari yang empat itu meninggal terbunuh. Nah, ini kan karena menangis, ya. Tetapi mana yang lebih buruk waktu itu dengan sekarang? Sekarang kan konflik juga. Waktu itu hanya di sekitar kerajaan saja. Konfliknya itu di sekitar kerajaan, di elit-elit saja. Rakyat terus berjuang. Buktinya apa?
Buktinya perluasan wilayah itu terus berjalan, ya. Jadi di kerajaan itu konflik, perebutan kekuasaan, tapi di tingkat birokrasi terus perluasan wilayah itu terus berjalan. Sekarang ini konfliknya untuk ke bawah, sampai tukang bakso itu meledakkan dirinya di Sarinah, ya. Itu kan bawah sekali, tukang bakso bukan tentara meledakkan dirinya di Sarinah, itu konfliknya itu dibawa ke bawah. Yang dibunuh siapa juga tidak tahu, mungkin sesama muslim juga enteng saja kita ini membunuh sesama muslim, yang itu menjadi perhatian yang sangat keras di dalam Al-Quran dan menjadi apa itu wanti-wanti, menjadi pesan terakhir daripada Nabi, dari Nabi, karena pentingnya ya di dalam pesan Haji Wada, yaitu pesan haji, pesan perpisahan, jangan sekali-kali menumpahkan darah sesama muslim. Mungkin Nabi juga apa itu mempunyai firasat atau wahyu bahwa sepeninggal beliau umat Islam akan konflik. Jadi akarnya adalah masalah tidak bisa menyelesaikan pergantian kepemimpinan, sistem kerajaan pasti berdarah-darah. Bacalah semua sistem kerajaan berdarah-darah. Di Indonesia juga, Majapahit sebelumnya, anaknya, kakaknya, semuanya, ya, penyelesaiannya pasti dengan pembunuhan. Ya. Rontoknya itu pasti dengan pembunuhan. Semua sistem kerajaan pergantiannya itu dengan pembunuhan. Kalau begitu sistem yang baik apa? Ya, yang bukan kerajaan. Karena Nabi meninggal tidak digantikan oleh putra beliau atau menantu beliau Ali bin Abi Thalib, tetapi digantikan oleh Abu Bakar, Umar, Utsman dulu. Walaupun kemudian kepada Ali kan sudah bukan anaknya Utsman, ya, kembali kepada Ali kan bukan anaknya Utsman. Jadi yang benar itu yang bukan kerajaan. Kalau ada kita kok menyukai kerajaan itu juga dipertanyakan, ya. Lah apakah itu demokrasi? Kalau demokrasi langsung kelihatannya juga tidak. Waktu itu yang rapat hanya kelompok elit, ya. Sebetulnya demokrasi Pancasila, musyawarah, mufakat itu agak dekat itu sebetulnya. Tidak ada konflik ke bawah. Yang rapat hanya 400-500 orang di Senayan itu, walaupun mungkin bisa disogok, tapi kan tidak nyogok yang bawah. Sekarang itu sogokan sudah sampai rakyat 20.000 suruh memilih. Kerusakannya sangat luas. Jadi permusyawaratan di para elit itulah penyelesaiannya, sistemnya, ya. Dulu sistem itu juga merupakan sumbangan para ulama, walaupun ayatnya itu ada yang dicoret, pasal satunya dicoret, supaya syariah Islam bagi pemeluknya dicoret, tapi nomor 4 kan tidak dicoret. Nomor 4 itu masalah demokrasi itu, masalah penyelesaian kepemimpinan. Mungkin itu gagasan Ki Bagus atau gagasan Pak Kasman atau siapa yang rapat BPUPKI pada waktu itu, tidak dicoret. Yang dicoret kan hanya pasal 1, tapi keseluruhan jiwa dari Pancasila dan Undang-Undang Dasar itu kan tidak dicoret. Pasal 29 dicoret, ya. Kalau dicoret semua kan hilang. Tapi mereka, orang-orang Kristen hanya melihat pasal 1, dia tidak melihat bahwa pasal-pasal lainnya itu juga diciptakan oleh para ulama. Saya kira pasal 4, penentuan kepemimpinan dengan musyawarah para pimpinan itu sangat sesuai. Dan ini kalau bisa ditularkan kepada dunia Islam, ini sangat baik sekali. Mengurangi konflik. Yang kedua, dalam bidang ekonomi, dunia Islam mengalami pengangguran yang besar. Negara-negara yang nganggur itu kebetulan yang penduduknya besar. Indonesia, Pakistan, Mesir, Bangladesh, Turki, negara-negara Islam bekas Uni Soviet,
Albania yang sudah dekat Itali, Sudan, Tunisia, Libya, Aljazair yang besar-besar penganggurannya tinggi. Ya, tadi saya kita katakan bahwa pengangguran lebih atau minimal sama masalahnya dengan perbudakan. Perbudakan mungkin masih sedikit lebih oke karena pekerjaan masih ada, masih diberi makan oleh majikannya itu. Kalau majikannya baik, bisa dinikah budak-budak wanita itu, dan sangat dianjurkan di dalam Islam. Itu adalah cara-cara mentransformasi dari yang bawah ke atas. Bagaimana mengatasi pengangguran? Jadilah pengusaha anak-anak muda ini. Sampai UMS sudah mewajibkan 2 SKS ya, kewirausahaan. Itu merupakan upaya ya, sebagai MKDU, upaya supaya generasi muda, para mahasiswa itu menjadi pengusaha. Itu sama dengan membebaskan perbudakan. Membebaskan pengangguran sama dengan membebaskan perbudakan. Karena dari orang yang tidak mempunyai income, yang fakir, kamu angkat menjadi orang yang bermartabat. Ya. Jadi kalau niatnya baik, mendirikan bisnis, berusaha menolong pengangguran, pahalanya besar sekali. Ini teologinya juga harus digali ya. Kemudian ekonomi yang timpang dan tergantung, banyak tambang-tambang kita dikerjakan orang lain. Bancaan di Indonesia, bancaan di Saudi, bancaan di Mesir, bancaan di Afrika, semua dunia Islam yang punya tambang-tambang untuk bancaan dan rebutan. Dan mereka mendorong konflik juga. Konflik-konflik dunia Islam juga berkaitan dengan minyak. Amerika, Eropa berebut di situ, ya, mereka menciptakan konflik. Ini disebabkan oleh kemampuan iptek kita yang tertinggal. Kita menjadi sangat tergantung. Berapa menit lagi? 2 menit lagi ya. Jadi obatnya adalah, tapi ini obat jangka panjang, iptek harus ditingkatkan. Universitas-universitas harus diperbaiki kualitasnya, universitas Islam, universitas juga negeri juga, universitas negeri itu kan juga mayoritas Muslim, ya. Itu harus ditingkatkan kualitasnya supaya dalam bidang iptek yang merupakan inti dari kebudayaan kita tidak tertinggal. Itulah 3 hal dalam bidang politik, ekonomi, dan kebudayaan yang menjadi akar masalah dunia Islam, ya, yang harus menjadi keprihatinan kita bersama sebagai intelektual, sebagai mahasiswa, sebagai pemimpin umat. Kita harus mempunyai concern, kita harus mempunyai keprihatinan yang besar terhadap 3 hal itu. Sekian saja kuliah subuh ini, mudah-mudahan bermanfaat. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.